grăp hil bĕ, gơmơi pơdah đĭ kơ tơlơi soh sat hăng tơlơi rŭng răng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn tơlơi gơmơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ anai, abih bang bruă ană ƀôn sang kơsem lăng hăng ƀuh tơlơi thâo pơmĭn kơ tơlơi hơdip tơ ñu pô. Anŭn tơlơi hơdip ñu pô ta ƀuh mơ̆, ră anai yua lu čar mơnuih mơkŏn tring gah hil nač ƀuah wơ̆t ƀing čơđai phrâo anai, phrâo truh reh anai, tơbiă lŏn ala anai ƀuh thâo krăn kơnuk kơna Việt Nam ƀu hmâo hiam sa mơta tơlơi kơt ôh. Anŭn yơh tơlơi anai yơh, Yuan pơpă ñu nao pă ñu dŏ, wơ̆t ñu dŏ lŏn čar ta pô, ră anai ñu pơthâo lŏ gŭ ñu nao čar arăng mơsĕ mơ̆n. Anŭn lu mơnuih Yuan ñu, tơbiă anai čar tač rơngiao mĕt wa. Tăp năng ƀu khĭn lĕ kơ ñu jing mơnuih Việt Nam ôh. Tăp năng ñu lĕ hĭ ñu Đài Loan, tăp năng lĕ Hàn Quốc yơh. Yua hơget ñu ƀu khĭn khai kơ ñu Việt Nam. Tơdah ñu khai kơ ñu Việt Nam, arăng ƀuah, tăp năng arăng ƀu lăng kơ ñu sa čô mơnuih hiam ôh. Anŭn kơ tơlơi gơmơi pơdah hmâo video ƀơi tlôn anai brơi sem lăng ƀiă kơ tơlơi pơhiăp mơnuih hăng Campuchia. Hiư̆m pă ƀing hơđeh phrâo truh anai Campuchia pơtă hăng tơlơi yet lĕ. Ră ruai kơ tơlơi pơdah kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ñu. Laih dơ̆ng yua hơget Campuchia hil kơ Đảng Việt Nam. Mơsĕ anŭn mĕt wa. Tơ Campuchia ră anai lĕ đưm đă ră hlâo ta ƀuh laih Hun Sen. Ñu hmâo dŏ mơ̆ Yuan. Laih yua hơget ră anai lĕ ană ƀôn sang ñu pô ñu ƀu kiăng ôh kơ ƀing phung Yuan. Ñu ƀuh Yuan ñu hil, lĕ ƀuh Yuan ñu čuh sem gru. Yua dah ñu lĕ Yuan đưm đă ră hlâo dih pơdjai ană ƀôn sang kơ ñu pô. Laih dơ̆ng mă lŏn ala kơ ñu pô. Lu ñu pơčut phung ngă tơdruă. Anŭn hlâo kơ gơmơi kiăng tơlơi čun biă, ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi ih sem lăng tơlơi video anai, gơmơi pơdah anai, jing lơ 14, blan 6 thun 2024 anai. Sem lăng mĕt wa. Giới trẻ Campuchia căm ghét Việt Nam. Việt Nam giải phóng hay xâm lược Campuchia là chủ đề mà mấy năm gần đây được giới trẻ Campuchia và Việt Nam tranh cãi, thậm chí gây hấn xúc phạm nhau trên mạng xã hội. Vậy sự thật là như thế nào? Mời các bạn xem video với góc nhìn từ chính những người Campuchia nhé. Thứ nhất là góc nhìn của cố quốc vương Campuchia Norodom Sihanouk. Lúc đó Khmer Đỏ phản loạn tại Campuchia thì Heng Samrin, người mà đã sang Việt Nam. Ih ƀuh laih. Kơ tơlơi anai lĕ, Sihanouk đưm đă ră hlâo ƀing čơđai phrâo truh anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ta ƀuh lĕ tui hăng tơlơi ñu ră ruai. Kơ tơlơi ñu tuyên bá, kơ tơlơi ră ruai anŭn ơi yă đưm đă hlâo ñu ƀuh pơñen kơ tơlơi anai. Ƀing Việt Nam mŭt tơma amăng lŏn čar ñu, ñu yơh rơ̆k rơ̆i Campuchia Khmer hrŏm hăng tơlơi Khmer Đỏ anŭn tơlơi pơčăm pơpơnah pơdjai anai rai. Yua hơget lĕ, yua dah abih bang bruă tui hăng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu kiăng ñu yơh jing arăng yap bá chủ. Hlâo dih lĕ rơnŭk hlâo, hlâo kơ anŭn lĕ ta ƀuh hiư̆m pă. Tlâo boh čar jing sa boh čar đôč. Truh Prăng trŭn, laih truh Prăng, Prăng păt lĕ, Prăng hmâo tơm hĭ yua čar prŏng đơi ñu hmâo tách ñu yua ba miền. Jing ba miền, tách ba miền lĕ Campuchia, Lào, Việt Nam. Anŭn tơlơi tách anŭn lĕ kiaŏ tui hăng Việt Nam tơ ñu kuan abih bang ñu yơh ñu kiăng. Campuchia kơ ñu mơ̆n, Lào kơ ñu mơ̆n. Anŭn hơnai Campuchia ñu tỉnh thức, hơnai lĕ Campuchia ñu weh đuaĭ hĭ ƀu kiăng dŏ mŭt hiam klă hăng tơpul Yuan dŏ ôh. Pơ Lào, Lào lĕ hơnai lĕ dŏ bring bring hăng Yuan. Mơsĕ anŭn mơ̆ ta ƀuh ră anai lĕ, ƀing Yuan anai lĕ, pă ñu nao pă ñu dŏ, arăng thâo tơlơi soh sat. Tơlơi ƀu hiam klă kơ ñu, hăng tơlơi lu tơlơi čŭp čur. Ngă mơ̆ng, mă mơ̆ng lŏn ala, mă ƀơi kyâo tâo dram gơnam arăng mĕt wa. Yuan arăng ƀu čang ôh tơlơi hơdip kơ Đảng Cộng sản. Dăng Đảng kơ ñu pô, kăn ơ lĕ mơ̆. Đảng Cộng sản kơ ñu pô. Yua hơget lĕ, arăng ƀu kăn ơ ôh, yua dah arăng ƀuh yơh. Tơlơi hơdip kơ Yuan, ñu mơsĕ tơpul mơnuih Trung Quốc. Kơ ñu mơ̆ng ƀơi, ñu ngă tơ anŭn yơh. Abih bang kơ tơlơi kơ mĭn ñu lĕ mơsĕ kơ ñu tơlơi ta ƀuh klă ră anai ñu kiăng ñu kiăng kri abih bang. Campuchia ñu mơ̆n, Lào kơ ñu mơ̆n. Tơdah ƀu hmâo ôh Prăng tách ba miền. Ñu lĕ, ñu bá chủ, ñu wai abih bang yơh. Samơ̆ hlâo arăng brơi kŭt mŏk biên giới Việt Nam, Campuchia, Lào. Anŭn yơh hơnai dŏng ih ƀuh yơh. Tui Khmer Krom. Kiăng mă kơ lĕ lŏn Cà Mau, lĕ lŏn Sài Gòn. Anŭn lĕ lŏn Campuchia, arăng kiăng mă kơ lĕ. Pơ Campuchia dih hiư̆m pă, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ ñu ngă tơm kŭt mŏk, pŏng kŭt mŏk pơrkiao. Xâm chiếm kŭt mŏk Campuchia. Laih dơ̆ng Campuchia lĕ, ñu ƀuh lĕ hơnai lĕ. Tui hăng Hoàng Anh Gia Lai, hợp tác hrơi ñu tơlơi phui ƀơ̆ng pla cao su. Laih dơ̆ng hăng ngă trang trại kơ tơlơi pla rơ̆k rông rơmô anai dih. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ ƀu djơ̆ ñu ngă anŭn ñu nao lợi dụng kơ ñu lĕ pla cao su khai thác rừng. Ñu mă dlai kyâo pơtâo laih dơ̆ng bia anai sĭ pơ Trung Quốc. Laih dơ̆ng hăng lŏn ala anŭn lĕ jing ñu mă lŏn wơ̆t kơ ană lŏn ala kơ ană ƀôn plơi pla kơ pô phŭn pô lŏn tơlơi phui ƀơ̆ng. Anŭn yơh dêh ah. Yua dah ră anai lĕ, ƀuh ană Campuchia anai, ƀuh laih kơ tơlơi anai hiư̆m pă. Hơnai lĕ mơnuih Campuchia ƀu kơtŭ jum ôh mơnuih Việt Nam. Wơ̆t tơlơi hlăp lanh, ƀôdah tơlơi nao ngui ngor, tơlơi đă pơlông, ƀôdah giao lưu anai dih. Ană Campuchia anai, mơnuih Campuchia đưm rai, mơnuih phrâo truh anai lĕ ƀu kiăng mŭt tơma hăng lŏn čar Yuan ôh. Yua Yuan pă ñu nao pă ñu dŏ, ñu dŏ ƀơi ia ñu kăng guai ia mơ̆n. Ñu nao mơ̆ng dlai ñu kơ mă dlai, dlai mơnuih Campuchia mơ̆n. Yua anŭn hơnai Hoàng Anh tăm ñu hil ih ƀuh mơ̆n. Hoàng Anh kơ tuh mơnuih công nhân ñu lĕ tăm tŭ tăm wan đôč. Ƀơi anai ngă cao su, wai cao su. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă brơi dŏ trực tiếp ƀơi lŏn čar Campuchia. Yua anŭn Hun Sen ra lệnh Hun Manet, ană Hun Sen lĕ ra lệnh nao mă mơ̆ng 2024 anai, anăp anai pơ anăp. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam tŭm mơnuih tơ ñu dŏ ƀu hmâo thẻ xanh, ƀu hmâo quốc tịch Campuchia ôh. Arăng či trục xuất abih. Tŭm rơbăn, tŭm rơbăn, tŭm rơbâo kơ mơnuih trục xuất lĕ lŏn čar kơ ñu pô ƀu brơi dŏ mơ̆ng lŏn čar Campuchia. Tŭm ƀing mơnuih thẻ xanh Campuchia đôč yơh, tui dŏ. Laih dơ̆ng tui nhập quốc tịch Campuchia đôč yơh, tui dŏ ƀơi anŭn. Laih kơnơ̆ng lĕ mơnuih phui ƀơ̆ng, lĕ mơnuih vô gia cư, ñu trục xuất abih. Tơlơi anŭn hơnai tăm mơnuih Yuan, Yuan ñu hơnai tăm ñu thâo laih. Luật Campuchia hmâo tŭm sơ̆ anŭn. Laih dơ̆ng ñu brơi ôh ăt tăm yơh, ñu ngă kơ tơlơi ñu iâu thẻ xanh. Anŭn rơnui Campuchia lĕ tơdah sa đảng Hun Sen. Dui ñu kơ, anai Campuchia lĕ hmâo tơjuh đảng. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn kơ mơi brơi ih hmư̆ ƀiă kơ tơlơi yơh lĕ. Rŏ ruai mơ̆ng đài mơdah anai. Nam xin giúp đỡ cùng với 150.000 quân tình nguyện Việt Nam quay về Campuchia tiêu diệt Khmer Đỏ. Ông này sau đó đã trở thành lãnh tụ Đảng Nhân dân Cách mạng Campuchia. Khi mà quân đội Campuchia đủ mạnh để khống chế các phe phái, thì quân đội Việt Nam rút quân theo quy ước đã bàn trước đây. Quốc vương Sihanouk sau một thời gian trốn chạy đã về nước tiếp tục làm vua, đã đến lễ lạt bái tạ cảm ơn bạn Việt Nam đã giải phóng cứu thoát khỏi diệt chủng. Mời các bạn đọc hồi ký Sihanouk để biết rõ Việt Nam đã nhân nhượng nhưng không Anŭn tơlơi anai lĕ abih bang bruă ñu hiăp rŭ kơ lĕ ñu lĕ kiăng Campuchia tŭ jum hăng tơ ñu. Laih dơ̆ng đưm đă ră hlâo ñu yơh hmâo djru Campuchia. Tơlơi blah ngă, tơlơi pơtŭl pơdjai Khmer Đỏ anai dih. Ñu yơh wai lăng. Samơ̆ truh ră anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Campuchia či weh đuaĭ hĭ mơ̆ng tơ ñu, laih dơ̆ng ñu răk kơ lĕ ký ức hăng tơlơi ñu hmâo djru laih. Samơ̆ tơlơi anai arăng ƀuh pơñen thâo pơklă, arăng ƀu tlŭt hlung tơ ñu mơsĕ hăng tơ ñu mĭn ôh. Arăng ƀuh kơ tơlơi geh găl amăng yŏng lịch sử hơnai thế giới hơnai lĕ ñu cộng sản sa đôč rơ̆k rơ̆i, mơđi mơnuih Campuchia, ană ƀôn sang Campuchia, Khmer Đỏ, hăng tơlơi mơnuih Khmer Krôm, tơlơi ñu pơdjai kơ lu tơpul. Anŭn tŭ ră anai arăng ƀu kiăng arăng tah kơ ñu, hiư̆m pă arăng ƀuh arăng brơi mă kơ lĕ lŏn ala mơ̆ng Sài Gòn, wơ̆t Cà Mau, lŏn ala Campuchia. Tơlơi ñu blah anŭn lĕ, ñu blah đưm đă hlâo, ñu ƀu thâo ñu kiăng nao blah Lào, ñu mŭt Campuchia, Campuchia mŭt Việt Nam, ñu mĭn ñu blah čŏng Pháp čŏng Mi đôč. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ ñu thâo ƀuh ôh. Hơdră arăng tŭm kơ pôl mă bruă, laih dơ̆ng mă kiăng hăng tơlơi hơdip kơ gil, geh găl tơlơi phiăn. Anŭn tơ sơkai khua Campuchia Sihanouk, tơlơi yơh lĕ ta ƀuh mơ̆ng báo chí anai lĕ, tơlơi yơh lĕ lĕ đưm đă ră hlâo dih. Kơnang kơ Việt Nam hmâo tơlơi hiam klă. Samơ̆ truh đưm tơlơi hơnai lĕ arăng tui lăng mơ̆ng Facebook, ƀôdah YouTube, mơ̆ng truyền thông, laih dơ̆ng mơ̆ng lịch sử, jing tơlơi anŭn ƀu găl ôh, mơnuih Campuchia djai yua kơ mơnuih mơkŏn mŭt nao. Anai mơi brơi sem lăng ƀiă tơlơi yơh lĕ anŭn mơ̆n wa. Khmer Đỏ càng lấn tới ngay từ khi chúng còn chưa cầm quyền và mượn Yua tơlơi ñu lĕ lĕ Khmer Đỏ yơh, yua hmâo mơ̆ng ñu yơh tui blah Khmer Đỏ, laih dơ̆ng tơlơi prai tui thành công hĭ tơlơi anai. Yua kơ thŭn blan anai lĕ ta ƀuh ñu lĕ Việt Nam hăng Campuchia hmâo mơsĕ, ƀu tơlơi hiam klă ôh, tơlơi jing hil nač kơ tơlơi yua kơ lŏn ala, thậm chí čuh sem gru yang ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai ƀuh Campuchia ñŭt ƀing ñu đaŏ Phật anŭn lĕ juă. Ƀơi jĕp tăm anŭn čuh apui ñu ngă. Tơlơi anŭn ta ƀuh dleh dlan yơh, tui kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu pĭt nao păng ôh. Mơsĕ anŭn mông anai mơi tlaih čun tui anŭn plei pla khăp ƀing ah tơlơi yet lĕ. Grăp nit mông Jrai New Free hăng mơdah. Brơi ană sem ană plei pla ƀôn sang ta kơsem dlăng. Hơdră Yuan arăng ƀu kiăng tŭ jum kơ ñu ôh. Laih dơ̆ng ñu arăng thâo kơ ñu ƀu hiam ƀơi anăp pul ƀôn gŭm, laih kăn hiam mơnuih čar jing gah lĕ. Anŭn bơni abih bang Jrai New Free či čih tơlơi yet lĕ. Bơni ta ƀăn ih bye bye.